Gusaka tutegereza gusaka twe turi bamwe we. Guys, abantu. Yes guys, nizere ko mukomeye cyane. Uyu munsi ni umunsi mwiza cyane, twatembereye abantu baraza kutubwira ibyawo. Ndizera neza ko muraza kuryoherwa tu. Musanzwe mumera neza cyane, ugasanga muraryohewe cyane, ariko uyu munsi wo biraza kurenga cyane tu. Reka batubwire izina ryabo. Ni ukuvuga kuri mikoro muri kumwe na Seydou, kuri kamera ni James. James niwe ari kuri kamera. Musaza, bite? Sawa. Amakuru yanyu? Meza, turashima, mwebwe? Anje ndaho, ndashima uko biri kose tu. Akazina kanyu mubahe, mwitwa gute, musanzwe mutuye nguwo, barondera he? Akazina kanje nitwa Happy. Happy, murumva neza ko ari Happy umutumire wacu, ari kumwe na mushiki wacu, nawe araza kutubwira ivyiwe. Uyo musanzwe mumereye, muramumenyereye cyane ko ubushize twarakoranye n'ikiganiro n'uwa mukobwa azi icongereza cyane, araza kutubwira byinshi kuri we. Mushiki wacu, bite? Ni byiza. Mbona se utishimye, n'ibiki byagenze bite? Uba washwanye nande? Oya, ameze neza, nta kibazo. Byageze uzaduza kandi kugira ngo inshuti zacu hariya zibashe kuryoherwa cyane, wumve wa mukobwa igihangange cyane muri Rusaka akomeye cyane, byinshi aza kubyivugira. So ego Happy, ni umunsi mwiza cyane, ikiganiro ni Munahirize. Sinzi byarashobotse ko muja ku ntebe y'ishuri, muriga, mwizehe muri rusange, no kuba identité yawe, uvuka he? Si uvukira nyine mu Rusaka cyane? No, ntabwo mvuka mu Rusaka jewe. Uvuka he, wizehe primaire na secondaire kugira ngo Jewe Mungu ni umukomedi akomeye cyane, mutangare ego. Umva, jewe nize mu Burundi, mvuka mu Burundi, primaire, secondaire, byose nize mu Burundi, yeah. Urabyumva neza ko primaire, secondaire yayize mu Burundi. Urumva ko ntashaka kuhavuga hariho, ariko abamuzi baca bamumenya. Mu Burundi, ese mu Burundi none ni mu Burundi we, ni mu Burundi. So musanzwe mukora uduki hino muri Zambia? Ino nyene dukora ama business no gukina amafilimi, nawe ubyumva nyene. Burya business, gukina amafilimi mwaje mubihindura mugiraho business bikomeye cyane, nibyo byonyine uko? Dukora ibintu bibiri kuri business yo mu mashopu na business y'amafilimi nyene. Nawe ubyumva nka business y'amafilimi. Ego. So nawe mukora uduki, mushiki wacu? Natwe dukora business zitandukanye bijyanye n'ama makeup. Niba podora abaho. Ah, iyo muteguye gukina filime ni upodora abahungu cyangwa upodora abakobwa? Burya n'abahungu baripodora iyo bagira Uyu ni wadupoda utanga gukina gukina filimi, ni wadutira makeup, ndabona twadusa neza. Ndabona vraiment mugaragara neza ko mwenga musa n'abantu mwenga baravukana, ni brother hamwe na sister. Mbona murasa cyane, byo bari byo mufitanye isano ryahe? Uba jejewe kusa gahe, tuteza gusa gahe twe turi bamwe we. Guys, abantu barantweza cyane, nababonye basa muri filimi, nawe ndavuga nti reka aba bantu ngereza kuzobatumira kwanza mbanze nganire n'abakanya gatoya kuri bo. Ni ukuri murasa, kandi benshi bakunda kubivuga, ni benshi bambaje ati aba bantu bajya, abantu barasa, baravukana. Ah, ntabwo tuvukana. Mufite n'isano nyabaki? Okay, impamvu dusa ni ukubera ko turi inshuti magara n'usike. Urumva igituma basa ni kubera ngo bo ari inshuti magara. So hari itandukaniro ry'inshuti n'umugenzi. Turi inshuti gahe, turi inshuti ya hafi y'ibihe byose. So mwese muzana mukina, mwese mukina muri timu imwe, cyangwa se hari umwe akina muri timu guyi, undi agakina muri, mukina muri timu yahe? Tukina muri timu imwe, Rusaka Burundian TV. Ngo bose bakina muri Lusaka Burundian TV. Muzabona mu mafilime, ari amafilime bako babategurira. Uyu munsi nabateye aho bariko barakinira filime, bariko bategura filime iraho, filime yitwa Iyo Menya. Hari igice ca mbere bamanitse, ariko abo bako bakina ikindi gice ca kabiri. Nabatere ntibabimenye, bajya babona gusa ndabagwamwo. So ikiganiro n'umunahiriza. So uraramutsa inshuti zawe, hari inshuti mwagiye mwigana ziri kure, uzifuriza iki? Ya. Ndabaramukije abantu bari mu Burundi, abo twiganye, abagenzi bose ndabaramukije cyane, ati Happy arabatayije. Cyumva abari mu Burundi arabaramukije. Ha, mushiki wacu nawe uheruka waradutwengeje cyane kandi warankubise urukoshi, ndavyibuka, n'ubu uracagwara nka kwa kundi nyene. Aguma kwa Ya, kabisa, ndabashuje abakunzi ba Seidu TV. Ya, ndabashuje cyane kandi turabakunda cyane, ya. Murabyumva neza, arabaramukije kandi cyane. Mushiki wacu yitwa ni Goret, muramuzi ni Miss Goret. Ego, ikiganiro cyari muntahirize, kuri mikoro mwari kumwe na Seidu. Reka tukirangiriza aha. Bindi ikiganiro kiramvuye cyane, tuzoganira nabo bafite akanya ko mwumvise ko baguma babahamagara ati muze murabyumva namwe. Bireka tubifurize ibihe byiza, ntimwagiye gukora subscribe kuri Seidu TV no kuri channel ya Rusaka Burundian TV kugira ngo mubashe mukurikirana amafilme akunda kuhacaho cyane, ndetse n'amakomedi menshi n'amadocumentary menshi. Mutibagiwe gukora subscribe kuri channel y'umushiki wacu yitwa gute? Ya, Mary Great Miss Confidence. N'amazina ngahe? Channel yiwe ni Mary Goret Miss Confidence. Miss Confidence. Risubiremo ryose twumve hapa. Ha. Oh, ufise amazina ngahe? Risubiremo ryose twumve hapa. Mary Goret. Mary Great Miss Confidence. Miss Confidence. Izi ndiwe Miss. Okay, tuzosubira ubutaha guys, ciao ciao.